Hello guys, jotono lamsogo ani video o. Tini video kunu vlog video ya. Tini ni video hwnkhe abo hai rang ni twi, kwbangma borok ni khuk khwnao do. O rang 500 no, 500 phano wngkha, 10 taka phano wngkha, 100 note phano wngkha, 20 taka note wngkha, jesa note phano wngkha ta. Rang no amtwi, rang no omo hai khe kiting khe dului, obo hai ta. Nwng nai tong di video chaya sa. Obo hai rang no kiting khe dului. Omo 500 taka do. Omo kiting khe dulkha rang. Hwnkhe kiting khe dulmani bisingo o yasi kongnwi bai, o yasi kongnwi bai rang no ano khoroksa borok sata o yasi kongnwi bai rang no ai khe beraui rang no dokhorwi maya hinwi sao hwnkhe. Tini ang bo tamo wngkha do rang no yasi kongnwi dokhorwi maya kunu tongo hai jasa rang kagoj norom rok no hinwi ang uansugwi tini test khainani bagwi nai naikha. Kubui da erang bui samani prai no borok sao rang no jesphano yasi kongnwi jesphano mane down khaidi o rang mane dokhorwi thaya omo hai sao ta hwnkhe tini test khainani bagwi norokni o video khai kok phunuknani bagwi rang to dulkha pura hwnkhe. Kiri tongkha haiphano phang khe rijak dokhorwi kichiro thangna 500 taka ble aro bagwi. Hwnkhe doko rwsinai ta phang khai. Pura phang khe rijak do, pura phang khai. Je rang 500 taka, je rang 500 taka pura mane kisa jik jik, kisa koro koro ta. O rang no norok amtwi khe dului, amtwi khe dului dokhorwi ano phunugwi mankha nono ang obo hai 500 taka ri rohornai Google Pay twi phano online twi phano daui thani. Omo kaisa nono ang challenge rwkha. Dokhorwi mankha hwnkhe phiya mane kunu yang yang loriya kwrwi yasi kongnwi bai, yasi kongnwi bai rang 500 taka no amtwi khe dului norok ano pura dokhorwi phunugwi mankha hwnkhe noni thani omo hai 500 taka no gift rohornai, 500 taka, 500 taka, 100 khe 100 no dokhorwi phunuk mankha hwnkhe nono ang rwnai. Nono kaisa challenge rwkha. Ebro phang khe phano mane yang yang pura yasi rok khegwi manglak pura phang khe rwdi. Nai phang khe rwmani sil. Bini dokan oro nugo nugwi mankha na. Ekdom ang phang khe rwi tongo kunu chengra saya. Bai maya obole pura. Nare norok ano phang khe rwya hwnwi norok bis pan thayung mano naijak ani bini thangwi ko. Yak naidi. Thul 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 rung thangwi koi koi ko. Nare rang phang khe simani goni yak tam thangwi ko. Maya dokhorwi maya rang no norok. Mankha norok ano 500 taka phano rang dokhorwi phunugwi mankha norok ani channel accept khaikha hwnkhe norok ano 500 taka dului rang dokhorwi phunuk mankhe 500 taka rwnai, 100 taka dokhorwi phunuk hwnkhe 100 taka no rwnai, 50 taka 50 taka rwnai thani. Ba aswk khe rago ang uansugwi maya mane akhe mantha tok kahima tongo. Ba o kagoj se patalo tei se dokhorwi swbai maya. Mar ble, kubui no ble, nago norbo test khai khe khai nai mano, 10 taka phano wngkha, 20 taka phano wngkha, 50 taka phano wngkha, jesa phano, tang khe kisa rang korok korok tongo, tei ekdom rang moila kwcham wngjak rok hwnkhe le abo hwnkhe le dokhorwi phano mano hwno, tei kisa kwtal hai korok korok jik jik, obo hai hwnkhe le dokhorwi manglak phiya, amtwi khe dulphu phano pura soman khe dula nangnai khe obo hai khe chikoti khai, obo hai khe chikoti khe norok dula nangnai. Hwnkhe bwlam to kisa chaknai ko bwlam. Omo hai bwlam khe narwgwi pura yasi kongnwi bai soman kwrwi. Amtwi bai phano rwdi. Tabo yasi kongnwi bai. Omo bai phano rwdi, omo bai phano rwdi, omo bai phano rwdi. Je norok jor wngjakmani obo bai phano ang khe obo bai jor wngkha obo bai rwinamani. Dokhorok ya ta mane amtwi khe simang simang, amtwi khe simang simang bwrwi khe dokhorok nang sao ang norokno, amtwi khe simang simang pura ekdom phang khe simang simang o rang mane aswk to dokhorok phunukliya rang nosto wng thangnai se. Mane obo hai khe dokhorok na nangnai tei ko obo hai ta. Phiya maya norok maya ang se maya khe norok khai borok manai ba. Oro phang khe rwdi ba nari. O ma. Nari yak tam kha ko nari ko. Nukha rangni phanok phan khe rwmani dokhorok ya. Ba. Mar tongo hai se. Hwnkhe norok tini video rang dokhorwi de man test khainamani video bahai nangjakha. Hwnkhe nangjak hwnkhe subscribe khaina ta pori ani video. Hwnkhe like rok khaina rok ta pori, comment khaina ta pori, teibo obo hai tamo hwnai amtwi hai video no experiment video da hwnai tamo hwnai na challenge da hwnai jesa mano wngkha obo hai video ang teibo twi tongo. Next video norok naina muchungkhe channel o subscribe chori hwnkhe tini video ajok twi sinai. Norok ani channel o accept khai hwnkhe comment box o comment khai sadi. Hwnkhe tarpore ani Instagram link rwnai ang norokno, hwnkhe tarpore norok rang dokhorwi video ano Instagram ni pathak rok hwnkhe dokhorwi phunukma hwnkhe norokno, norok 500 dokhorwi phunukma hwnkhe ba 500 phano manwi mankha, hwnkhe 100 khe ba 100 phano, norok 100 dokhorwi phunukma khe 100 no manai, 500 dokhorwi phunukma khe 500 no manai. Hwnkhe abo hai ani challenge hwnkhe norok accept khaina muchungkhe ba khaidi, khaina muchungkhe khaiya, hwnkhe video no interest hwnkhe ba channel o subscribe comment khaina ta pori do, ako tini video tino. Maya ang le, maya ang le, o rang, omo hai rang no le ang le dokhorwi maya ang le salina rwkha. Norok ma hwnkhe comment khai sadi. Tini joto aswk wngkha.